Unkosikazi wam noBantu ndidibene naye ngeli xesha ndisekwintsimbi. Wabonwa ngutata wam. Zange kwenzeka laa nto yakudala, zange ndizibonele yena mna, ndabonwa ngutata yena. Kuba wafika esuka eQonce ethunyelwa eMthatha bazovula iofisi, ibushop yabo ekwakuthiwa ngukhuzi. Le bhushop ke iofisi yayo yayimelene nakatata eyevo, nam endaphelela kuyo. Na utata wandixelela kwintombazana efikileyo apha, ibonakala ingathi isezingqondweni, ndiyakholwa. Wathi masihamba, wathi uzayicela isikhaphe. Wawabekwa uNkosi uJackson Ndamase ngo-1975, kubekwa yena ePort St Johns. Wathi sihambani sonke siyofika phaa, sawufika phaa, sawufika phaa. Ndayicela le ntokazi, yayibona kanti makasihambe sobona ulwandle lwalapha ePort St Johns. Yabe kudibana kwethu oko nonkosikazi wam, ebonwe ngutata. Tata wathi hayi, ndibona ingathi ngayinkosikazi kuwe lena. Ndadibana naye ngo-75 uNobantu, ndadibana naye ngo-75 uNobantu. Nguyena mntu wandinika amandla amaninzi kuyo yonke into, ngoba ke iiofisi zethu zazimelene. Ngelo xesha ke sasisebenzisa itelex, ezinye iinto ndizibhaje ndizishiye, ashiyeke etelex apha. Ndifuna ezinye iindaba mna etelex, kuba itelex ngelo xesha yayiyo eyayisebenza. Kodwa ngeli xesha ndikwayi-Department yabo-Foreign Affairs and Information, ndisetyenziswa ke ngoku idispatch, ndibhalele uNkosi uGeorge Matanzima. Besiye sihambe sotsho noRoman Fletcher ngehelikopta noNkosi uGeorge Matanzima. Ibuye ihelikopta, afika phaa athi no, manditye naye. Bathuka nje lo mntu wayetya nenkulumo, athi manditye naye, siyahamba sitye kunye, sikhwele ihelikopta iyombeka yena uNkosi George eGcuwa, wayenomzi waseGcuwa, imbeke eGcuwa, ibuyise mna ihelikopta ize Mthatha. Ndifike ndingene kwadispatch, ndihlohle iindaba phaa kutelex, ndihlohle eMonti. Satshata ke noNobantu ngoJanuwari 1977. Sanama.